استغفر الله العظيم استغفر الله العظيم استغفر الله العظيم الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأشهد على من هو به شيخنا الفاتحة بسم الله صراط الله ولا أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم العزيز العليم عدد كل حرف كتب ويكتب أبد الآبدين ودهر الداهرين رضي الله عنا وعنكم وعن المسلمين وقال رضي الله عنه وقال سيدنا الحبيب إمام الباطن والظاهر طاهر بن حسين bin Tahir fi ba'di wasayahu. Telah berkata Al-Habib Tahir bin Husain bin Tahir dalam sebagian wasiat yang pernah disampaikan oleh beliau, hadza wa tariqatu aslafina al-alawiyah hiya tariqatul mardiyatus samhatus sawiyatus sahlatul naqiyatul laysa fiha in'itafun wala dhurrun wala idrar wa hiya mashruhatun fi syarhi siyarihim asy-syahirah wa dhikri tarajumihim al-munirah kal mashra'il rawi wal aqdin nabawi wa ghairihima mimma jumi'a fi manaqib Bani Adawi. Bermula jalan orang-orang bahari yang menuruti akan Rasulullah, yaitu jalan dzurriyyatnya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dari para aulia dan orang-orang soleh. Itu adalah jalan yang diridhai oleh Allah Subhanahu wa ta'ala, jalan yang lurus, jalan yang baik, jalan yang kada mengalihkan, kada membebani, jalan yang bersih dan suci. Laisa fiha in'itafun, tidak ada di dalam jalan itu menghinakan dan merendahkan orang lain. Wala dhurrun wala idrar, kemudaratan tidak ada, memudarati orang pun tidak ada. Semua menyelamatkan kepada yang mengamalkan dan kepada yang mengikuti akan jalan-jalan mereka itu. Dan semua jalan yang sudah mereka jalani itu sudah ditulis, diceritakan, dijelaskan bi syarhi siyarihim asy-syajarah wa dzikri tarajumihim al-munirah, di dalam kitab-kitab yang membicarakan riwayat hidup mereka, perjalanan hidup mereka dari mereka lahir sampai kepada meninggal dunia. Semua gawiannya menuntut ilmu dan beribadah ikhlas karena Allah Ta'ala. Semacam kitab Kal-Mashra'ir Rawi wal Aqdin Nabawi wal Aqdin Nabawi wa ghairihima mimma jumi'a fi manaqib Bani Adawi. Kitab yang namanya Mashra'ir Rawi menceritakan manaqib, riwayat hidup dzurriyyatnya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yang mengumpati dan mengikuti Rasulullah.
Iqdin Nabawi sama, yang semuanya itu dikumpul riwayat hidup mereka. Ada yang 7 tahun udah hafal Quran, ada yang amalannya malam-malam turun ke musola sembahyang, ada yang sampai istrinya sendiri kada tahu bahwa beliau adalah ahli ibadat. Karena beliau pulang, bini belum bangun, dikira bini guringnya. Ada kita kaitu juga, turun bini kada tahu ke diskotek, bulik bini masih guring, kira bini alimnya, sekalinya bandar narkoba. Urang bahari sembahyang di satu musalla 2 rakaat salam pindah ulang, 2 rakaat salam pindah ulang, sampai sewadahan musalla tuh suah di sembahyangnya, berharap itu jadi saksi lawan dirinya untuk beribadat kepada Allah. Ada dalam riwayatnya 500 rakaat, 1000 rakaat, ada yang khatam Al-Quran 3 hari, macam-macam. Ringkas kata gawian mereka itu mun kada menuntut ilmu banget, nang bungol amalannya apa? Belajar. Nang sudah berilmu bang, amalannya apa? Beramal. Mun belum berilmu, jangan beramal, talincau. Belum lagi bisa membaca Quran, mimpin yasinan, ya nang lalu bacaannya litun gira, oh mama ungira, ada uhum gelilun. Belum bisa ilmu, udah beramal, apa nanti tujuh kayak apa cara beramal? Belum bisa menggangan-gangan kecap, hendak mencoba, kayak apa jadinya? Ya kecap sebotolan dituangnya, konyungatannya haruan hidup, bah dia haruan banyu nang apa pulangnya nih? Kirang lutung. Ada tahu lagi cara menggangan kecap? Ya Allah, hendak begawi gangan kecap nang apa nang digawe? Kada bisa lagi menjahit baju nih, hendak menjahit lon baju kada mau jadi, maka kacamata hambulur ulang, gunting taros asa gonol, gunting bapacol kacamata pas baju boneka, kacamata hambulur nang dipakai asa gonol lain. Sidin gila ada lubak to beluncatnya jauh benar, asa gonol dari panggung. Belum bisa lagi hendak beramal. Jadi nang mana belum bisa, amalan nang paling bagus lawan nang belum bisa tuh napa orang? Belajar. Biar aja beramal kena aja dulu belajar. Nah nang sudah bisa bang, beramal sampai ke mati. Sampai ke mati. Fa'usi nafsi wa akhi bi ma'rifatiha wa tahqiqiha. Maka kata Habib Tahir bin Husain bin Tahir, aku wasiatkan kepada diriku dan saudaraku seagama untuk mengenal dan mengetahui perjalanan hidup mereka, ya nang manakib kita. Karena manakib itu adalah riwayat hidup orang soleh, dan di dalamnya itu ada kumpulan-kumpulan yang penting untuk ditiru dan dicontoh. Masing-masing itu ada kelebihan, masing-masing ada khususiat nang dijulung oleh Allah.
wa suluki tariqiha wa taksiri sawadi fariqiha, dan mencoba menjalani jalan orang-orang saleh, memperbanyak kelompok mereka. Mun kita ketujuh berarti masuk golongan mereka, bertambah berarti kelompok mereka tak. Fa fi dzalika naw'u mujalasah wa ba'du mujalasatin, maka membaca riwayat hidup orang-orang soleh bahari sama duduk dengan mereka, dan kita mujanasah digabung dengan mereka walaupun kada kaya mereka, tapi berkat membaca riwayatnya mereka, ketujuh dengan mereka, kita berduduk sama lawan mereka dan digabungkan dengan mereka. Wahum al-qawmu jalisuhum la yashqa wa la yudham wa la yulqa. Mereka itulah sekelompok orang yang duduk dan berkumpul dengan mereka seumur hidup kada pernah celaka, wala yulqa, dan kada akan dilempar ke dalam neraka. Wasyaddu yulhaqu bijinsihi, orang yang terasing bisa aja ngumpul dan menjadi kelompok mereka asal ketujuh dan cinta dengan mereka. Wa in khalafahu fi suratih wa masih, sekalipun jauh belainnya rupanya, amalannya, ibadatnya, tapi ketujuh lawan mereka akan digabungkan dengan mereka. Al-mar'u ma'a man ahab hahuna wa fil munqalab. Seseorang akan dikumpul bersama orang yang dicintainya, baik di dunia, siapa yang dicintai, orang itu akan berkumpul dengan orang yang dia cintai, dan nanti di negeri akhirat. Nah, oleh karena itu kita di Banjarmasin ini mudah-mudahan banyaknya orang yang mengesah-ngesahkan wali-wali Allah Ta'ala, agar kita mendengar kisah mereka, kemudian membenarkan apa yang mereka gaul. Dan yang ketiga, timbullah merendahkan diri dan tawadhu, rasa kadeda apa-apanya dibanding mereka. Membenarkan meriwayat-riwayat kayak Sayyidina Abu Bakar nang habis duit dibagi-bagi sampai Rasulullah betakun sagan ikam apa. Jadi jar Sayyidina Abu Bakar, asal Allah lawan Rasul aja ada kada beganangan ulun. Jadi jar bubuhan nang engkennya asa kepercayaan aja. Sayyidina Abu Bakar bisa kayak itu, asa kepercayaan ya. Nah, ini orang nang terusir nih, hatinya kada bisa membenarkan orang itu kayak itu. Kada membenarkan itu alamat diusir dari rahmatnya, apalagi mendustakan. Ada riwayat batisnya kutung, tangannya kutung, nanah keluar di awaknya, muntungnya tetap bersyukur. Dan senang gembira sangat amat luar biasa. Padahal itu keadaan diri, tapi nang kada percaya bocah sana medai ustainya itu pura-pura benar remeh, alhamdulillah banyak mongot nangis juai.
Ini orang yang diusir dari rahmatnya Allah. Oleh karena itu Imam Junaid Al-Baghdadi berkata, at-tasdiq bi'ilmina hadza wilayatun sughra. Membenarkan hatinya wali, membenarkan amalannya wali, maka orang itu sudah ditulis wali halus. Wali halus. Kayak apa wali halus? Mulai halus dua-dua. Nah paling kada jadi berharap Banjarmasin dibacakan riwayat-riwayat hidup orang saleh, paling kada kan Tuhan Banjarmasin wali-wali halus. Nah wali-wali halus barang dulu padusan gono-gono wali-wali halus. Fudail bin Iyad bila garing kededa nang elangi ujar sidin hari raya belain kula lawan kita garing bola status iyalah ini tempulu ingat. Nah mulai malam ini ujar anu Bisabilal Mu'tadin pengajian ini disiarkan dengan streaming lah. Streaming itu kawannya Amin. Jadi bisa dilihat langsung di mana, di nasiar majelis Sabilal Muhtadin. Tekan pagar, tekan bintang. Jadi jar paloi ngalih nama isi pulsa. Nukar pulsa paloi jauh juga kehujan na pulang. Mendangarakan di pulsa tekan pagar keluar paloi. Mengikuti ke pagar. Masih kawal pagar di pingkote. Tekan bintang abungolnya je paloi. Naik ke atas itulah benda suruhnya mengisi pulsa tekan pagar tekan bintang. Ya kapan pulsanya juga meibu jadi aja paloihan nya orang bungol. Jadi begaduhan bungol ini kadang-kadang bagusnya untung juga paloi bapagar tingkuti paloi bahu hujan kesian sembah tupangnya paloi tekan bintang abungolnya aja paloi ke atas itu dan naiklah tekan bintang kayak panjang kau bintangnya paloi kan kesian. Kebinian yo menelepon nang laki HP mati. Anda terhubung dengan pesan Veronica. Oh iya. Bulik nang laki. Siapa Veronica itu siapa? Ada tahu kesian pada operator. Dikira tadi kebinian mana? Veronica nang laki kada pernah juga kasihan sekarang tahu nih apa Veronica nang mana aja nang laki beberapa orang Veronica nya jarang pulang sangit kada takut. Masya Allah entar rela-rela nang melihat di jauh-jauh streaming nih aku nih orang Banjar jadi bahasaku bahasa Banjar. Bila ikam kada paham, jangan sakit kepala. Kayak ini Pak aku. Seada-adanya. Apa aku bangalih-ngalih? Nah bahasa Indonesia kalau tapu-tapu tahu, tasupan ini 2 kali. Besupan sekali ini aja nyata selama. Nah jadi berharap kita ini ketujuh suka membenarkan dengan orang-orang saleh dan akan dapat berkahnya, yaitu Imam Al-Junaid berkata diangkat seseorang itu adalah menjadi kelompok wali halus. Ini apa lagi?
orang-orangnya yang mempercayai amalan-amalan wali, orang-orangnya. Apalagi hal-hal yang di luar akal, yang kadang masuk akal. Nang ngalih izin kadang-kadang didustakannya, ngalih kedosa nang di luar akal, nang ngalih ngarannya. Sayyidina Utsman bin Affan semalaman khatam Quran dalam 2 rakaat ada madai. Unda tahu kan ajar, nah baca buku nang kada kok tamat ya. Nyawa ngaran aja Utsman. Jangan nilai wali dengan diri kita, jangan. Mun kita menilai orang dengan diri kita kada pernah ketemu. Nilai orang dengan prasangka yang baik. Jangan lawan diri menilai. Bubuhan bilanya luka menangis, biru di dahi menangis. Lalu ada orang luka biru santai, senyum aja, turun gila aja. Inya menganggap semua orang bila dilukai, bila biru menangis kayaknya. Dia nilai orang dengan dirinya, ada pernah ketemu penilaian. Garing kepada dielangi orang, hari raya aja sih. Kita udah garing di rumah sakit karena melanginya hantu kebertaan. Bola status. Gambar mah bimpus di status. Artinya minta elangin ujung-ujung minta elangin apa? Minta bayari rumah sakit. Ada orang wali-wali garing itu kadang-kadang dia langit bisa. Kenapa? Inya asik lawan Tuhan. Asik lawan Tuhan. Jadinya ada anak diganggu-ganggu. Ada kita asik lawan makhluk. Kawan tuh anak boleh kita hati. Oke, ada gini boleh. Nanti garing. Anak beneran merokok untuk orang kawanin enggak? Berokok juga nang garing di rumah sakit. Guling kepala kenapa perawat jabul kukus di rumah sakit dapatnya nang garing berokok, nang beelang berokok. Kopi ada, wadai ada, soto ada, sate ada. Itu kada garing ngarannya, pindah rumah benar. Oleh karena itu kita kadang-kadang bilanya menghadiri acara haul dibacakan manakib riwayat hidup orang itu, kita jadi luar biasanya orang ini, kagum kita, lalu mentawadhukakan diri, lalu merendahkan diri. Kurang bahari menuntut ilmu tolah saking kancangnya hati anak alim, mutalaah lawan apa nih bantalnya buah nyur supaya jangan guling. Nah jadi dagui gugur bangun, dagui gugur bangun. Ada lagi di Jamban kah beol kitab andak di luar di Jamban mutalaah sambil mahajan. Saking apanya cintanya ayo wayah ini bila hendak pulangan hanyar buka buku, bila hendak pulangan ujian hanyar buka buku talambat. Apalagi hubungan pesantren hendak pulangan ujian hanyar mutalaah. Itu gini, setiap kali bila turun abut dari kitab di mana andaknya tas kadang mandak kadang lalu cintanya ngulang bahari ya Allah
Ayo, boh jon itu jon mutalaah, jak apa bantang punya guring-guringan. Han, ikam kada tahu arti cinta. Mun sudah cinta melekat ke tahi gigi asa coklat. Tahu ikam arti cinta. Kalau orang sudah ketujuh mutalaah, dalas kada guring, dalas nang besandar inya hobi cinta. Bila cinta sudah melekat baciuman tahi gigi asa coklat. Jadi ujar Nini, bila cinta sudah melekat sapah apa nih penginangan nih asa satrop ini itu bang. Bila cinta sudah hidup ujar Nini sapah penginangan asa satrop kali cium banalon ini jadi jar Nini sapah satrop ya kayak Allah ikam nggak tahu ada cinta. Kamu sudah cinta ya Rasulullah. Udah ada kegampangan. Pon itu jar mutalaah aja. Anu buyuh jak bebantang ikam kada merasa. Cuman merasa. Ini tuh jar mengaji Quran jar belalawas ya. Jak seketumat ya ikam kada merasa. Mun sudah cinta kada kawan dikalang-kalangi. Bongol mana itu jar. Mobil nih badan mulai makan berjalan dengan Arafah aja. Mbak Arafah kok berjalan aja ya. Kurang hendak mengambil berkat Nabi inya cinta kata kawat dilawan. Di Madinah kata sandalan kenapa kalau ya berjajak bakas jajakan Nabi. Inya semua ada alasan, tapi bila cinta sudah melekat segalanya sesuatu yang kata kawat dimasuk-masukkan akal. Ya cinta tadi pakai. Cinta tahi gigi asa coklat ya kan. Coklat asa tahi gigi ya kan. Karena kau melawan bila orang itu sudah cinta, kekuatan itu timbul. Nang kada mungkin digawi, nah cinta namanya. Nah jadi berharap kita mudah-mudahan di hati kita ini mempercayai dengan wali, membenarkan dengan amal ibadah wali, walaupun mungkin di luar akal. Nang ikas ngalih aja toh ngalih ke depan tugin kita percayai mereka bisa, aku nang kada bisa, mereka bisa, aku nang kada bisa. Apalagi di luar akal, mulai kesutan sampai kemarian aur batatabas saja. Anu rumput di muka rumah. Maka nang laki-laki beelang ini disuruh oleh gurunya, ikam menyambung ilmu ma'rifat datangi si anu. Mendatangi ini. Nang didatangi ini menapa selon rumput kata kaisah. Mulai manikah ini siapa nyuruh kamu ke sini? Ini bapak ya belajar lompian ya kah. Sampai sore asing sembahyangan, zuhur kada sembahyang, asar ada sing sembahyangan. Jadi jeneng hendak belajar ini bongol bener ini. Guru nang apa? Zuhur kada, asar kada. Letakan sidin sampai maghrib. Bawa sidin ke rumah. Mbak bawa sidin ke rumah. Kamar banyak di rumah. Bukai sidin semenyangan kamar. 7 ikong sidin nang sembahyang. Jadi jisidin nama-nama asli. Nah ini kita kada kau mikirkan itu. Nah Siti Maryam tuh betianan ayo. Saya pernah kau memikirkan. Apa jurinya? Baik percayai langsung ramai. Mana mungkin ada orang betianan yang kada belaki ada. Siti Maryam.
Mana mungkin orang yang anu lahir kada abah kada umat ada ya. Siti ada anak Siti Adam. Nabi Adam. Iya. Ada aja. Kenapa jadi ragu? Iya. Kawalah aja. Ndak bingung aja. Kurang tuh ya kisahnya nih. Sembahyang Jumat ka Makkah, sembahyang Jumat ka Makkah. Pikirkan aja nukar tiketnya kada suah aja. Isra Mi'raj tuh Bang, zaman Nabi Muhammad lagi. Itu dari Masjidil Haram ke Masjidil Aqsa sebulan aturannya tumat dah tuntun. Maka asik kada dalam paling cawinya Nabi melihat. Kalau esok lajunya berjalan butuh masker Nabi begitu. Kalau pindah karena tapi hobi guna ada santai perjalanannya tapi laju tapi santai melihat sidin macam-macam yang dilihat sidin tapi lancing ya iyalah nah jadi itu tunang bahari lah tahu wali-wali nang istilahnya ada dua nang ngajen tapi mual najar lah sembahyang di Mekah babila Mekah lawan Banjar jamnya belain bahari tahu inilah selawar handap cawat pulang mengaku wali mengaku hangalih kalau mengaku bubuhannya turana ya jarahna ya nang sawat digunting orang di Makkah tuh baju jubah tak saalim batalnya di Banjar pas baju jubah nang digunting berarti bujur di Makkah sembahyang ya datu kelampayan datang ke Yaman Hadramaut mengambilkan buah kasturi melewat belakang sini aja berarti tangan sidinnya sampai ke Matapura di Yaman situ ke belakang sidin nah di sidin karamat bunda kasturi maka kasturi itu adanya di Matapura babila tangan sidin ini menjangkau ayo pikirkan nih kamu kadusa jadi pikirkan harus memikirkan itu mati kan mikirkan itu kada ada akalnya ada akalnya tapi terjadi tapi dengan kecanggihan alat tuh inilah makin nampak kebenaran itu jadi itu nang di luar akal sama sekali nang ngalih ini kita bujurakan di luar akal kita bujurakan tapi repot ada yang bertemu Rasulullah di alam jaga bujur kita habisnya macam-macam kelebihan orang-orang saleh yang kadang-kadang utak kita ini kada mampu mikirkan punya kada mampu ngaran kada mampu jadi bagaimana kedusa dipikirkan dan lah yang memikirkannya jadi cukup gerang bahan cukup gerang kada mampu ikan mikirkan kada mampu kada akan kawak bisa kada akan mampu kada akan kawak bisa maka dari karena itu almar'u ma'aman ahabahuna wa fil munqalab pernah terjadi Nabi khutbah hari Jumat berdiri badawi ke tangan ya Rasulullah mata sa'ah betakunnya kiamat bebilanya Rasulullah menjawab sangu nyawa apa nyawa nih dapat akan kiamat nyawa nih sangu nyawa apa ujarnya sangu ulun cinta Allah cinta Rasul ujar Nabi nyawa berkumpul lawan orang yang dicintai kan badawi orang desa akan mengkhutbah ke dirinya ya Rasulullah izin takun kiamat babila ini kadanya Nabi dijawab Nabi lagi sama aja Nabi nyawa londar tahu juga cuma sangu nyawa apa ulun bersama cinta aja ketujuh kada kegampangan nih kan ketujuh itu cinta itu bisa hilang hanya karena ketidakpahaman
Ini bila kada paham mengalih kada paham. Kaitulah aja. Nah, ngalih sudah. Kaitulah, kaitulah. Nah, jam. Nah, ini ulun berniat. Mudah-mudahan mulai malam ini begamat kita memodali diri kita dan semua agar menjalani jalannya orang-orang saleh, yaitu jalannya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yang begamatan kita pahami. Berharap amal ibadah yang kita gawi ini bisa menjadi sabab kita dapat ridha daripada Allah Subhanahu wa ta'ala. Wasiat-wasiat dari beberapa pengajian malam Jumat, mereka itu berpesan satu nuntut ilmu, ya kan? Sekolah. Jadi beruntung besar orang yang memikirkan pendidikan agama itu beruntung. Dan siang malam utak ini berpikir kayak apa orang ini bisa jadi alim. Kemungkinan di Kalimantan Selatan pendidikan, kalau majelis, masjid, musalla dan tempat-tempat majelis itu paling kada menyampaikan yang fardhu ain selesai. Mulai cara wudu, cara sembahyang, sifat 20, akhlak dan lain sebagainya. Terus yang kedua, pesantren. Apa pesantren? Tambahan pendidikan, mengaji kitab-kitab agama. Yang banyak kitab-kitab itu kitab kuning, maka berarti pendidikan di pesantren memerlukan ilmu alat. Itu nanti lebih akan mun makaya malam Jumat kada kawa ada belajar fa'alu kada kawa ujungnya ya kapalan dulu. Ini kan fardhu ain yang penting. Cara tauhid, fikih, tasawuf selesai di majelis, musalla, masjid, langgar, tempat-tempat lain. Kalau pesantren gimana caranya itu santri bisa baca kitab agama nang kada babaris, karena sumber agama bari kitab kuning. Pak tanya, nah ini Pak, berapa banyak lulusan pesantren kada kawa membaca kitab kuning? Ajaib juga. 7 tahun kada sedikit 7 tahun. Lebih dari itu aku bingung nih. Fakta nih fakta. Kalau menyambat kada fakta, kada bisa tajwid 7 tahun. Amma ba'd. Hati-hati. Mat mana apa tahu juga kok. Karena jadi imam Suhufi Ibrahim wa Musa. Mat apa tuh? Inna ilayna iyabahum thumma inna alayna hisabahum. Sakahandaknya bunyi 7 tahun. Apalagi nang kada nyaman didengar, pakat kala Rasulullah, pakat kala Allah, kala itu ular kawanannya. Ya Allah, macan kala. Kala itu kan kala jengking. 7 tahun mencetak ulama di pesantren, melepaskan kejahilan orang kampung, ya majelis ilmu, udah selesai. Perhatikan pendidikan, karena pendidikan itu yang membawa berkah. Oleh karena itu ya mudah-mudahan, artinya keluar dari pesantren alim. Alim apa? Kitab napa hendak. Sanatnya ada, ijazahnya ada. Ada kita pelajaran ini yang penting wudu bujur, sembahyang bujur. Nah ini anu cara beramalnya kayak apa? Nah ini disampaikan karena ini begamat. Insyaallah
mudahan panjang umur sehat badan. Jadi pian hobi apa? Membaca salawat, hobi nang apa? Bersedekah, hobi pian nang apa? Pokoknya bila orang sarwan mendatangi, itu aja hobi benar. Bila ada orang mengundang pahat datang. Tahujud apakah? Tahujud. Oh itu kan dah ketujuh silaturahim maksudnya nih. Nah itu amalannya. Ada nang ya Allah isukan bilanya duduk di muka rumah bersama duit pacah nih. Duit halus maksudnya. Duit pacah ada payo. Ada orang lewat gulung sidin, habis masuk sidin. Ada jualan tang ke pasar duduk di warung julung sidin duit 1 juta. Nah, bila ada nang bayar makan di sini ukuran 1 juta harus ditagih, tukang sudah duitnya. Jadi kan ada orang siapa nang bersedekah? Ada jual macam-macam pokoknya ada juga nang mengaji tengah malam sampai 3-4 juz itu hobinya. Ada nang bertahajud aja tiap malam. Kada ada masalah, kada ada beban, kada ada rantai. Beban tuh bentor, kalau rantai itu ban tangki tengek. Kada ada kok sebenarnya tahajud juga hobinya memuji Tuhan. Nah yang penting apapun amalan kena ada lurungnya. Nah minta mudah-mudahan dan begamat. Satu menuntut ilmu, 2 beramal. Rencananya ada bepender bubuhan sabilal muhtadin. Guru kawalah guru ya. Bilanya malam Jumat ke malam apakah? Sebulan sekali barang kita bermaulid, ditantang maulid. Pikirlah bisa siapa kenalah nang sebulan sekali bermaulid satu tomatik ya. Asal muji Nabi ya. Ya Allah bisa insya Allah berjanji kata. Bermakanan lebuhan makanan yang dipikirkan. Belum bermaulidnya letakkan makanan sudah. Ya anggap 1,5 jam lebihnya minta tonton maulid karena misalnya bisa ikan lagi ya Allah atau repot-repot anggap aja sebulan sekali kayak itu dulu karena tantang orang pulang tak buruk ya jangan seminggu sekali menuntuakan panggil ikan aku nang uluh jadi kada aku nang isi prinsip aku jadi isi kumpulan jangan tiap malam dulu aja gak bilang untungnya nangarakan pandir orang iya kalau mau insya Allah kita maulid setumat ya kemana Jakarta tambah hibur dah nyaman musul ikan nang mengikuti burdah buku di tangan montong kerimut-kerimut ya nangjar anu rakip lon atit pakai apa dibacanya itu apa ya kok dia kesana ya Allah malaya salli wa sallim nambah nyaring adinya dikira kena kamera nih asa babaca anak atau makan pengganjangnya tak karena ya Allah yang penting kita ayo kita ini apa dah jadi selajur menyelajur. Nah modal beramal, modal beribadah, modal ialah setelah menuntut ilmu begamatan modalnya anak bodoh anak sembahyang anak berwirid anak berzikir apa aja yang diamalkan termasuk maulid misalnya modalnya pasang bujur nang nikahan ini apa gerak kikihi dulu di hati ini nah kikihi begamat nang di hati ini nah hendak apa gerak sebenarnya hendak apa apabila kehendak ini tersalah ya nang urat hati kasih lahu maka bila urat hati kasih lahu lalu ada nyaman lagi hati itu ngaranggin kasih lahu apabila
urat hati ini tak salah tuju kasih lahu ke urat di hati. Contoh sembahyang duha kita wajib bener bila jam 9 berduha, bila jam 9 berduha, sekalinya nang ditujunya dikikihi di hati itu dengan bujur-bujur teliti, ternyata nang ditujunya di duhan ini sugih. Misalnya bahwa itu yang diinginkannya sebenarnya mbak dikikihi, diperiksa hatinya, oh ternyata hendak sugih. Ini urat kasih lahu, ini urat kasih lahu, urat hati kasih lahu, diurut munnya kada diurut ya nang lalu kada sing sugihan maranyal orang kasih lahu. Bila juga nih sugih, karena sudah kasih lahunya tak. Bila juga nih sugih ya. Kira itu orang jam 2 hari dia malahan duha sugih. Undan ini puluhan tahun dah malahan duha. Kasih sugihan karena ada kasih lahunya. Malah lagi kasih lahunya bebangat. Bisa tuh stay dulu sekolah ya. Bebangat kan? Karena ini kasih lahu orang. Kenapa jadi kasih lahu? Ya salah, uratnya ada bujur. Dibujurakan urat nangka kaya itu supaya hati ini kada kasih lahu. Maka bila kada kasih lahu hati lo nyaman, lo tenang. Maka masih kasih lahu kada lo tenang. Bisa ya. Rajin ke masjid misalnya sembahyang, kadang lo kikihi dulu hatinya hendak apa gerak, hendak nambu bujurannya hendak apa, kikihi. Sekalinya oh jadi ke masjid mengini cocok terdapat bebinian masing-masing mengikihi apa namanya hendak di hati ini apa bila lain dari nang bujur kasih lahu, lalu tujuan nang bujur nang kada kasih lahu adalah nang dituju itu Allah. Masing-masing dulu meriksa. Kalau pandir gampang. Undangnya tahu kata jar kawin ini lillahi ta'ala, mengikuti sunnahnya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Hara imbah diitihi bujur-bujur hatinya ini nah sekalinya inya kawin mengabulakan hajat utuh longor. Ini periksa hati dulu. Kalau ngomongnya gampang lillahi ta'ala, menuruti sunnahnya Rasul, mengikuti ajaran Nabi, ngomong hati nggak pernah berdusta. Hati tidak pernah berdusta. Apa yang dia inginkan itu yang dia inginkan. Periksa bujur. Oh, utuh longor ini bangsa. Halinya nang menjuhung ndak kawin. Ikam tak memilih beginian hendak kawin. Periksa bujur-bujur hati itu kikihi. Bujur-bujur mengikihinya, bujur karena akhlak, karena yang lain enggak. Bilanya karena akhlak, lurus urat. Bila kada karena akhlak, kasihlah urat hati. Kikihi dulu, dahanu kita ada sok mengikihi pandirnya. Unda mencintainya karena inya orang muslimah. Ngarannya muslimah. Unda mencintainya karena inya orang solehah. Ternyata kikihi bujur-bujur dalam hati ini karena bunga. Jadi cinta tumbuh berarti bujuri dulu kehendak. Wa qaddimin niyyata qabla al-amal. Bujurakan dulu niat sebelum beramal. Nang kehendak ini apa? Hendak apa? Lalu dilajari oleh agama. Nang dikehendaki ini Allah. Maka untuk menuju Allah kita periksa.
Kemana pernah cinta belabuh? Nah ini nih, kemana pernah cinta ni belabuh? Itulah penghalang. Bila hobi kita masa muda ketujuh diambung, ketujuh dipuji, berarti perjalanan hati kita adalah menomor satukan pujian, menginginkan sanjungan. Hilangkan itu dulu. Kada akan bisa menuju Allah. Menengini masih ada. Kikihi diri. Ada yang hobinya lagi anom maurak bulu. Bila sudah ke mobil tuh buka kaca. Ya. Itu hobinya dia. Dan itu tujuannya dia hidup dari masa silam. Kenakalannya bujuri dulu. Padahal kan dulu itu salah. Kada bujur, harus begamat dibuang. Contoh orang ambungan tenang. Coba lagi anom sampai ke masa umur-umur nang sadang Tuhannya tak. Orang betahun kada aku nikir di Makkah punya wajah beribadat ini anak minta dipuji Tuhan. Kasihan, memang itu hobinya. Itu hobinya. Aku jar alhamdulillah, bagus sih Jepang alhamdulillah. Aku juga beribadat sana dia mengucap hajarul aswad dia kawat 3 kali alhamdulillah. Maksudnya minta dipuji. Itu hobinya dia. Yang dia inginkan itu sebenarnya dari masa muda terus hendak membujurakan ibadat. Bujuri dulu hati nang nakal ini. Ya nang banyak banget kesilahu tuh. Ada nang memuji himongnya, ada nang kada memuji. Kada beberkah biar hidup dia. Aku nih orang tua, kada dihormatinya. Bersalaman aja kita mencium tangan. Serah-serah karena orang sudah mencium tangan sidin, sesenggot orang padat. Utas sidin bermata. Beriringannya tuh kada nahap, jadi sekali sudah orang mencium berikit di utas sesenggot oleh kira mencium tangan teburubut sesenggot orang, maka sesenggot gaduhan nang disayangi teburubut cuma seminggu marit sakitnya aja orang dah hendak lagi orang mencium tangan sidin. Ngali hai orang minta dicium minta dicium lainnya minta dicium nyuruh lagi cium tangan blok balik fotokopi burit dia juga. Itu hobinya dia. Nah hobi ini dialih membujurakan ini kada satu mat pun kada satu mat. Jadi masing-masing aja jujur undannya hendak bergerak. Nah cirinya bahwa tujuan kita masih kasih lahu adalah hati kita masih pusing. Itu berarti masih kasih lahu ke hati. Amun bujur karena Allah yang dituju, Quran jujur. Ala bizikrillah tatma'innul qulub. Berdagang mun bujur hendak tujuannya Allah, payo kada payo santai, awak kada. Bila kada santai berarti ingoh masa muda, hendak menuju sugih, kekutan miskin masih besarang masih besarang. Begamat kikis gitu, begamat. Nah, jadi bila masih hidup ini tujuannya lain pada Allah, buang dulu. Jangan hitungan tuh bulikakan ke 0 dulu. Hanyar melangkah 1, 2, 3. Bulikakan ke 0 dulu. Apa minnya menyeraput? Dahan paham. Kita gigihin masing-masing aja. Nah jadi paling kada kita sudah sadar, ya Allah ulun mudahan pian beri petunjuk agar ulun bujur menuju pian di dalam hati, bukan di muntung ndak, bukan di pendar ndak, di hati ulun nih mah bujur menuju pian. Bila pian yang jadi tujuan, tenang hidup ulun. Bilanya pian kada jadi tujuan, hanya suara ulun, buktinya usang hati ulun. Kesilahu hati, kesilahu.
Nah ini pertama, modal menuntut ilmu lalu beramal. Amalannya apa nang pertama-tama bujuri hati. Apa nang dibujuri? Hendak apa gerak? Hendak apa gerak? Sila ti orang hendak dipuji itu nak bila tina ada orang tuh rajin. Ada orang guringnya. Nah itu orang yang minta lihat. Hobinya memang minta lihat. Kalau Allah jadi tujuan lain. Ada orang nggak? Ada orang nggak tapi repot. Ya bila kasih lahu itu ada nyaman tak bisa. Kasih lahu ngarannya. Kasih lahu. Sampai ada istilah kasih lahu guring nggak? Guringnya jangan kasih lahu. Bagi bangun sokol-sokol 5 kali kasih lahu orang itu leh. Guring itu kasih lahu. Bini meninggal. Latihan gugur rabah bangun nggak kasih lahu hendak apa gerak? Hendak ini hendak apa? Maka dari karena itu kita riwayatkan Rabi'atul Adawiyah. Kenapa jadi kamu ini Rabi'atul Adawiyah? Aku ingin menggembirakan hati Rasulullah. Hatiku hendak menggembirakan Rasulullah. Aku asal Rasulullah aja ngomong selesai. Rabi'atul Adawiyah. Nah mudah-mudahan kita nang anuman tua-tua, mudahan kita mencoba bagaimana. Itulah perjalanan orang-orang saleh. Mereka mula-mula waqaddimin niyyata qabla al-amal. Dahulukan niat, bujuri dulu sebelum beramal. Insyaallah artinya ada jalan bagi kita. Bilanya sudah tahu kita nih punya hati kesilahu, makanan dimuntung 2 dan jangan dilapas. Istighfar lawan sholawat. Muntung membaca istighfar lawan sholawat. Hati sadar, hatiku kesilahu. Hatiku kesilahu apa bisa? Mbak Kiki pandirnya aja lillahi ta'ala, pandirnya hatiku Mbak Kiki. Ada yang lain dari Allah yang dituju, ada buktinya bila kata kabul kecewa. Ada Allah yang jadi tujuan di bayangan, ada tak kecewanya. Insyaallah kita sambung minggu akan datang. Mudah-mudahan paham dan berberkah. Ini ada undangan Haul Akbar 8 Jumadil Awal 5 Februari hari Minggu, Al Habib Salimin bin Ahmad bin Abu Bakar Al-Balgais. Itu acaranya jam 13.30 atau habis zuhur, bertempat di Ubah Al Habib Salimin bin Ahmad bin Abu Bakar Al-Balgais, Jalan Berangas, RT 6, Kecamatan Alalak. Naik jembatan apa tuh? Ansari Saleh, ambil kiri, betul lurus saya lagi, jangan mundur, lurus. Mungkin sampai 3 jembatannya. Nah di situ acara hari Ahad jam 1:30 atau jam 1-an habis zuhur. Jadi undangan bertahan, lakian binian wadah. Mbak apalagi karena tertinggalnya usia. Minta ampun putar itu dunia akhirat. Wallahu a'lam bissawab. Afdalul dzikri ma'lam annahu la ilaha illallah, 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 sayyiduna Muhammadur Rasulullah. اللهم صل على سيدنا محمد، اللهم صل عليه وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد، اللهم صل عليه وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد يا
رب صل عليه وسلم. Subhanallah bihamdihi, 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 subhanallah wa bihamdihi. وإلى حضرة النبي وأهل بيته الكرام وإلى أرواح جميع المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات خصوصا إلى أرواح من اجتمعنا هنا بسببهم على تلك النية. الفاتحة. Amin ya Allah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah rabbil alamin wassalatu wassalamu ala sayyidil anbiya wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma awsil wahdi wa taqabbal thawaba ma'amina min anwil khair bi fadli ila arwah jami'il mu'minin wal mu'minat wal muslimin wal muslimat khususan ila ruhi Rasulillah sayyidina Muhammad bin Abdullah wa ila arwah masyayikhina wa mu'allimina wa walidina wa ummahatina wa salihina wa qurayhim ila arwah man la zaira wa la dhakira lahum man ta'alamu bihim bi asma'ihim khususan ila arwah man sama'ana huna بسببهم أوصل لهم ثواب ذلك منا إليهم. اللهم اجعل وزانهم من النار وفكاكا لهم من النار وشراء لهم من النار وعتقا لهم من النار ونجاة لهم من النار برحمتك يا عزيز يا غفار يا رب العالمين. اللهم اغفر لنا ولهم وارحمنا وإياهم مغفرة ورحمة من عندك إنك أنت الغفور الرحيم. وأدخلنا وإياهم الجنة بغير حساب وأدخلنا وإياهم الجنة بغير حساب وأدخلنا وإياهم الجنة بغير حساب. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم بفضل سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين الحمد لله رب العالمين. Mari sama-sama kita menjabat satu kali dalam satu nafas. Harapan doa-doa kita dikabulkan dan dosa-dosa kita seumur hidup diampuni oleh Allah Subhanahu wa taala, dan mudah-mudahan hati kita yang kotor dan rigat ini dibarasihi oleh Allah Subhanahu wa taala, dan mudah-mudahan Allah memberi kita hati yang punya niat dan punya kehendak yang barasih dan suci. Amin amin ya rabbal alamin. Ila tilkan niyah wa ila hadratin nabi. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yawmiddin. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim. Ya Rabbi bil Mustafa balligh maqasidana waghfir lana ma madha ya wasi'al karami. Ya Rabbi bil Mustafa balligh maqasidana waghfir lana ma madha ya wasi'al karami. Ya Rabbi bil Mustafa balligh maqasidana